Chwng tini phaima hwnkhe o chini bubagra Poddopusni hamjagwi ang bono lahar kotor kasugwi thangwi aphuru lama himwi phaiphuru hama thapli thapli wng thangkha. Twisa tola nongkhorwi thangwi aphuru uansukjagwi bini no ang kokhaima cha mansa khaimani, mansa khaimani ang tini khengbai kha. Tamno twi aro khaimani mansa? Ang de, o ang chwngle hajar hajar borok bini bagwi se chwngle thangkha hwnkhe hajar hajar borok bwla. Thangwi aro nuk thangkha ang uanakha ta bo bwla bwtwi phaino kaham kwrwngwi phaikhe hwnwi sakmani. Abo bo jaga thangmani? Hathai kotor o. Hathai kotor lama kasupuru o. Lahar kasupuru ta. Amo thangma bagwi tini Thaisiri mwtai o norok, Thaisiri mwtai o mansa khengbai khe ta. Acha. Hwnkhe aswkno kok ani. Tei thwngna khai manai khe swngkhe. Chini dol tamo se tongkhu. Jokhon bubagra romjak phuru rogo bo, bobo pun bai chago, bobo tok bai chago. Ang khai jokhon de kaham kwrwng khe khwnano thana hinwi da hinwi no oro phaiya. Tok masa tu. Hwnkhe tamo se pun bai chaknai rok, nogo tana rok ni tang rok. Boboni bagwi aswk bubagra no hamjak laiwi, bubagra ni bagwi jang laiwi chwng jaga jaga pun tanlaio, jaga jaga tok rathalaio khlaiwi chwng bubagra no kaham kwrwng khe tongkhe chini manthai manwi tongkhe rok hinwi chwng hamjakmani bisingtwi bo thanglaio khailaio. Khai chubachu khailaiya, pailaiya da. Khai chini wngkha Tomakari, dara ni khe Purbo Tomakari, ani khe Poschim Tomakari da. Hwnkhe chwng Poschim Tomakari bai Purbo Tomakari mililaiya no jekunu samung no. Buma bodol wngwi bo khailai tonglaio, chubachu khailaiya da. Hwnkhe bachwi khe kam rok pailaiya wngwi khaimaliya mwnai nini thangsi hinwi sawi phaikha ta. Aswk. Tabuk norok bo srimani Maharaj ni bumungwi. Buma hai nukjagwi tong, mane samung rok chasamani nugwi tong, buma hai. Tamo, eto, kisa misa naikha hwnkhe bo nokni media ni bisingtwi no bubagra ni manthai phaiyano rok hwnwi sama khwnao, bubagra bo kaham kwrwng khai aphuru rogo bubagra no hamya nukha hwnkhe ani bwkha da khwlai. Sakra kwlwi ang ba cha phumaya naitugwi muktwi se rwkha, beka kwlaiwi ma tongo hwnkhe ba kaisa jora khe twi kha aswk wngliya, kaham no nugwi tongo. Hwnkhe phone rogo naikha hwnkhe bo mathai mana kasukha rok hwnwi sama rok khwnao. Tabuk bo sama khwna bwla bwswk tarikh o wngma meeting wngkha hwnkhe aphuru declare rijak ano rok hwnwi. O vote election wngya sini bo aphuru no jokhon tabuk member vote wngkha hwnkhe no wngbo chini manthai no manphano mano rok hwnwi nokni media twi sama rok khwnao hwnkhe tabuk bwkha rok swrang laiwi wngmo laiwi bo. Bo constituency ni wngwi phaikha norok? Bo constituency, mane nong kendro ni bumung tamo? Chini kendro. Simna constituency. Simna hwnkhe ponchayat hwnkhe Purbo Tomkari, Poschim Tomkari, norok mili hali khe ta. Hwnkhe, Simna kendro wngkha ta. Simna kendro. Norok bumung hwnkhe? Ani bumung khe Suparani. Hambai.